بعلومه في الدارين. آمين. ثم قال. Mari kita bersama-sama mengucapkan syukur puji kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada hari ini kita sama-sama berkumpul di sini untuk membaca maulid dan kita belajar ilmu tauhid. Salawat dan salam tak lupa kita curahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat kerabat beliau ila yaumil qiyamah. Jamaah majelis taklim rahimakumullah. Mungkin minggu, 2 minggu yang telah lalu itu Ustadz Haji Fauji yang mengisiakan, alhamdulillah. Nyambung aja deh. Nah, bebas aja lah. Nah, kita sambung bermula yang wajib bagi Tuhan Jalla wa Azza dengan tafsil inilah 20 sifat. 20 sifat nang kita wajib ketahui. Nah, yang terlebih yang telah berdiri dalil akli dan dalil naqli. Sudah belum sih dalil akli, dalil naqli? Akal aja kita. Naqli itu artinya Al-Quran. Kalaunya akli itu akal. Masuk akal aja. Nah, dalil akal, akal pikiran kita nih, itu dalil ngarannya. Dalil itu apa sebenarnya? Petunjukan, menunjukkan, pertunjukan. Dan dalil naqli atasnya Al-Quran. Dan tersebut di bawah tiap-tiap satu sifat dengan maknanya beserta dalilnya. Beserta lagi tersebut kepatutan kelakuan orang mukmin yang mu'taqid pada Tuhan, bersifat dengan sifat-sifat itu. Maka itulah kelakuan mukmin yang sempurna imannya. Jadi di sini di bawahnya tuh kena dipadahkan dalilnya. Misalnya wujud dalilnya ada, mustahil tiada. Nah, patut bagi orang mukmin, apa nang sewajarnya bagi orang mukmin, ada di sini diterangkan situ. Nang si Habib Basirih, pernah pian ka Basirih? Habib Hamid Al-Bahasyim di Basirih, ya lah gitu. Sidin tuh cuma mengaji wujud aja. Imbah manjadi belajar wujud dalam memaknainya sehingga sidin wali majzub. Majzub itu apa? Dicabut Allah Subhanahu wa Ta'ala akal nurani basyariyah menjadi akal rabbaniyah, uluhiyah. Hanya akal itu kontak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala aja. Hilang akal, akal nang manusia hilang. Tapi akalnya itu hanya memikirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala aja. Kadada lagi memikirkan nang banda-banda nang di dunia ini. Karena semua akal utaknya itu hanya kepada Allah, sebiji wujud aja. Nang hidin handak nang majzub itu, sidin imbah naik pohon nyiur, imbah pohon nyiur tadi batilanjang sidin. Nah, urang itu kadada anu lagi, lalu urang ampih mahirani sidin. Lalu sidin badiam aja lagi di kamar. Asalnya kada kasandangan, banyak orang nang datang minta banyu, minta doa, minta macam-macam. Ada nang ini, ada itu, ada ini, ada nang laki lah ini, ada nang bini lah ini, ada anak itu. Pokoknya kada kasimbahan manusia. Nah, ada nang minta banyu, ada minta macam-macam. Lalu sidin pura-pura, apa ngarannya, naik nyiur batilanjang teh. Habis urang dah, urang iya deh. Ini memang sidin. Nah, ngarannya wali majzub. Tuh, saya satu wujud aja. Tapi diamalakan, didalami. Nah, kita kena coba pang kita lihati apa gerang wujud itu, apa qidam baqa mukhalafatul hawadis. Sakadar kamampuan kita. Kada kawa jua kita maulah-ulah supaya aku ni jua, kada kawa. Tuhan nang memberi. Kalau aku misalnya, aku handak mencoba jua jar, kada kawa diulah-ulah. Aku jar supaya hilang akal, maulah, kada kawa. Handak lah urang duit, harau. Kada jadi hilang akal, nyambut lakas. Lihat duit, ampih majzub. Tahu aja sekalinya. Habang. Habang nah sipakol. Api majuk. Iya. Soalnya majuhut. Kada kawa diulah-ulah. Itu pang sudah pemberian Tuhan. Nah. Dan tersebut di bawah tiap-tiap satu sifat dengan maknanya beserta dalilnya, beserta lagi tersebut kepatutan. Kepatutan itu penyesuaian, kesesuaian kelakuan orang mukmin yang mu'taqid, artinya beriktikad pada Tuhan bersifat dengan sifat-sifat itu, maka itulah kalakuan mukmin yang sempurna. Itu mukmin yang sempurna kalau bisa kita sudah tahu. Nah, Tuhan jua mau memberi lah. Cuma kita tahu barang dahulu. Ingin tahu barang dahulu. Tahulah tahu. Nah, ya, macam-macam, ada tahu sumedang, tahu isi, tahu goreng, tahu bacem, tahu apa lagi? Nah, tahu barang dulu. Artinya kaya itu kah urang, nah itu barang dulu. Kena kita menyalahkan orang. Pian gue makan aja sambil wadahnya daripada pian kena anu lapar, ngantuk lah. Kada usah supan-supan. Lamunnya ulun biar aja dulu, lamunnya ulun makan kada kepancokan kita. Biar aja pian makan aja. Kena kita makan wadah. Sambil kita, guru bahari kita di Sekumpul tuh itu dia minum kopi, ada wadai, wadai roti. Apa aja kada ngantuk. Tuntung pengajian, tuntung makan wadai. Nyaman. Adapun lain-lain sifat Jalla wa Azza yang tiada ada hingganya. Sabujurannya sifat Allah tu kada ada hingganya. Artinya banyak banar. Cuma nang wajib kita ketahui aja itu. Tiada hingganya banyaknya. Maka wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahuikannya. Nah, itu aja pang. Mengetahui, wajib mengetahui aja pang. Kada wajib menghafal. Coba kita wajib menghafal lah barang. Tadiri pulang apa SD bahari. Menghafal tadiri. Untung kita disuruh mengetahui aja, buai. Mengetahuinya kannya. Alhamdulillah. Kada menghafal. Dengan ijmali saja, nah, dengan ijmal pulang, jangan global aja. Nah, kita wajib tuh mengetahui dengan global saja. Di dalam perkataan muttasifun bikulli kamalin, artinya bersifat Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sifat kesempurnaan. Nah, itu kita di dalam hati secara ijmali aja, secara global aja, secara jumlah aja, bahwasanya Allah itu bersifat kesempurnaan. Sudah itu. Yakin itu tuh. Nah, itu ijmali dah. Paling tidak ya itu, bahwa Allah bersifat kesempurnaan. Nah, itu yakin dah. Nah, itu nang kita wajib tuh mengetahuinya. Artinya bersifat Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sifat kesempurnaan. Nah, itu nang wajib tuh. Adapun yang mustahil pada Tuhan Jalla wa Azza dengan tafsil, maka adalah itu 20 perkara. Lamunnya secara tafsil, itu 20 perkara, yaitu lawanan 20 sifat yang wajib. Satu persatu dibuat, satu-satu disebut sesudahnya sifat itu. Adapun mustahil pada Tuhan Jalla wa Azza, yang dengan ijmali, yaitu yang ada di dalam perkataan munazzahun an kulli naqsin wa ma khatara bil bali. Artinya, Maha Suci Tuhan daripada tiap-tiap sifat kekurangan dan Maha Suci daripada barang yang tercita-cita di dalam hati. Jadi, nang secara jumlah tadi bahwasanya Allah Ta'ala itu tidak bersifat kekurangan. Nah, itu yakin kita. Jangan si om kita sedikit-dikit bahwa Allah itu bersifat kekurangan. Jangan ada. Itu mustahil. Ya Allah, ya Tuhanku, urang diciptakan mana bungas, putih, sugih, pintar, sehat pulang. Cukup. Sudah surang mana hirang, mana kada bungas, mana kada sugih, mana kada pintar, bapanyakitan pulang, langkap. Dasar jua Tuhan ini. Jangan. Atau kita melihat seseorang kaya itu, inya kada handak kaya itu. Tapi kesempurnaan Tuhan itu menciptakan sesuatu, ada kebaikannya. Siapa handak nang lima perkara tadi? Nang mana bungas, pintar, putih, sugih, sehat pulang. Sakandak urang barataan kaya itu handak. Kadada urang mana hirang, mana kada bungas lah, mana miskin, mana bubungulan, bapanyakitan pulang. Oh, bagaru sidin tu. Siapa handak? Kadada handaknya. Kadada handaknya. Itulah sudah kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan makhluk-makhluknya. Sampai babi, kenapa Tuhan maulah babi? Caranya kada usah apa maulah babi, haram jua nitu, kada bulih dimakan jua, kenapa Tuhan menciptakan? Jangan tergeretek-geretek menyalahkan Tuhan. Itu pasti ada kebaikannya. Apa kebaikannya? Kita jangan mendekatinya, tu pahala kita. Jangan memakan kita, pahala kita. Supaya kita menjauhi larangan Allah. Nah, itu. Jadi Tuhan itu bersifat kesempurnaan, kada kawa lagi. Mutlak. Mutlak tu punya kita. Ragat papan bahasa Banjarnya. Kada diapa-apai lagi. Mutlak. Kada kawa diganggu gugat lagi. Semuaan itu adalah sempurna. Ada. Sempurna. Nah, mustahil Allah itu bersifat kekurangan. Nang samuaan mustahil itu, Allah nang bersifat sempurna, nang sifat mustahil itu samuaan kepada kita. Samuaan kepada kita. Allah nang sempurna berarti kita kada sempurna. Kita kada sempurna. Kaya apa aja orang pintarnya, kaya apa aja nilainya 100 terus, tetap kada sempurna. Nang kaya Jepang tu lah, harap inya maulah apa ya? Maulah HP, maulah TV, maulah mobil, maulah apa, maulah macam-macam. Hebat kalo? Nah, suruh inya maulah tapai misalnya. Nah, maulah tikar purun kada kawanya. Pintar lah. Pasti kekurangan. Nah, kaya apa aja pintarnya? Kaya apa aja pintarnya? Nah, kaya Jokowi misalnya, pintar aja jadi presiden lah. Nah, suruh beguntingan mau lah jadi, kawa lah jadi. Gunting apa rambut nah? Kada kawa jadi, pintar nah. Kadada yang sempurna, kadada. Kalau kita, ujar Imam Ghazali, mencari urang nang sempurna, tak akan dapat engkau mencarinya. Pasti kurang, pasti kada sempurna, pasti ada kekurangan. Jadi artinya kita tuh jangan merasa sempurna, merasa kita harat pada urang, merasa kita ini hebat pada urang. Tidak ada, kadada nang hebat. Nang satu-satunya itu dia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita ini diapai urang, apa artinya? Bisa dihormati urang, apa? Kada, kada apa. Memang sudah kada sempurna. Memang sudah kaya itu sudah. Kada nang sempurna. Jadi kita kada apa-apa ya hati kita karena sudah tahu. Diberi tahu mah dah nyaman lo tahu. Dari ada tahu semedang, nyaman tahu itu daripada kita kada tahu, sakit kita. Lamunnya dihina urang, kada dihirani urang, sakit hati. Hingga kalau menyanyi sakitnya tuh di sini. Sakit hati. Tapi lamunnya kita beilmu nyaman maatur. Lamunnya beilmu tuh nyaman maatur hati. Apalagi belajar tauhid, belajar nyaman. Lamunnya nang anu tuh lalu dia sakitnya tuh di sakit, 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 sakit hati. Ya. Lah, lamunnya sakit hati jua, tapi ada ilmu takurang sedikit. Nah, jadi di sini yang tercita-cita di dalam hati, Tuhan tuh bisa kaya ini sakulahnya. Nah, ada, jangan ada di cita-cita di dalam hati segala sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kita ini hanya mengetahui aja, mengetahui kaya itu sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyaman kita mengatur, kalaunya memang ada ilmunya. Cucuk aja lah munnya Nabi itu madahi, mengatakan, ujar Nabi, "Al-ilmu nurun." Ilmu itu adalah cahaya. Ada ngaran cahaya. Cahaya, Nur Cahayati. Mana nur, mana cahaya. Jadi kita nang bailmu itu adalah nyaman mengatur hati, bercahaya, nyaman melangkah karena kita ada ilmu. Lamunnya orang berilmu pang, lalu sidin salah dianggap kita, sidin ada ilmunya, kita nang salah menyalahkan orang karena sidin ada ilmu. Bermula maka inilah 20 sifat Tuhan Jalla wa Azza. Nah, jadi sidin sifat Allah nang kita ketahui 20 sifat itu, yang pertama wujud. Nah, masuk kita sifat Allah yang pertama adalah wujud. Artinya ada. Maka mustahil tiada. Artinya wajib bagi Allah itu ada. Apa itu wajib? Tidak menerima akal tiadanya. Kalanya mustahil tidak menerima akal adanya. Bingung apa ya? Itulah dalam bahasanya. Dalil firman Allah Ta'ala, jadi Allah itu ada, wajib bagi kita meyakini bahwa Allah itu ada. Kada boleh, di mana Tuhan boleh ada, kalau kadada, ayo. Kada boleh. Wajib Allah itu ada. Di mana? Di atas kada, di bawah kada, di samping kada, di higa kada, di muka kada, di belakang kada, di atas ada, kada, di bawah tidak, tapi ada. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma." Artinya, Allah Ta'ala jua yang menjadikan tujuh lapis langit dan bumi. Allah menciptakannya, tujuh lapis langit dan bumi. Dan barang yang di antara keduanya. Nah, apa dia barang di antara keduanya? Allah menciptakan itu semua. Semuanya ciptaan Allah. Termasuk manusia, binatang, termasuk kita, Allah yang menciptakan. Itu dalil Allah itu ada. Barang antara keduanya. Maka, nah, ini amalannya patut bagi mukmin mu'taqid, maka sewajarnya bagi orang yang mukmin lagi mu'taqid, atau yakin nih, orang nang mukmin tapi meyakini Allah itu ada, bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud jua adanya. Nah, itu nang berat bagi kita tuh, bahwasanya nih, bahwa ia ingat pada Tuhannya Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud, tiap-tiap yang ada jua adanya. Jadi namanya melihat nang maujud, nah, apa nang maujud? Teh, ingat lawan Tuhan bahwa Allah Ta'ala maulah teh. Apa nang maujud? Banyu. Teh lawan banyu. Nah, banyu. Ingat Tuhan menciptakan banyu. HP. Ingat lawan Tuhan menggunakan. Pokoknya semua nang maujud, nang ada hatinya itu ingat kepada Tuhan. Apa nang dilihatinya, apa nang ditiringinya, apa nang maujud itu, ingat lawan Tuhan. Ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu. itu, makanya orang jadi wali Allah dalam nujum tuh, ini satu tuh aja amalannya, selalu ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada nang maujud jua. Satu aja amalannya itu pang, nang orang jadi wali Allah Ta'ala. Nangapa nang diciringinya, nangapa nang dilihatnya, selalu kontak ingat kepada Allah jua adanya. Nah, ini nang kita kada ingat. Nang kita kada diberi Tuhan tuh. Ingatnya tuh nah. Nang maingatakannya tuh nah. Nang alih. Buktinya kita mencari kacamata, mana aja kacamataku? Buung-buung mencari kacamata, cok, mana kacamataku tuh, cok? Tuh jar hidin. Nang di muha pian tuh. Ih, nang sautingnya aja. Jah, jarnya nang cucuk. Pabila nukar? Cucuk tahu ai sabuting aja bisi. Mana sabuting? Mana aja cucuk, pabila nukar pian? Sabuting tu pang bisi. Nang sabutingnya aja. Kena supan. Nah, kawa lah bapadah ingat tarus lah lawan Tuhan. Kacamata aja ingat. Kita kada diberi Tuhan. Nah, orang nang diberi Tuhan, nang wali Allah Ta'ala tu, kadada sedetik pun selalu ingat lawan Allah. Lain nang lagu nang apa, Evie Tamala tu. Ke mana pun. Nah, itu nah. Apalah sambungannya? Ke mana pun ada bayanganmu, di mana pun ada. Nah, itu. Kawalah ingat selalu kaya itu. Nah, orang nang jatuh cinta, orang nang selalu ingat tuh nah, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada kawanya. Aku handak minum, ada bayangan kalu jar. Itu gambarannya tuh lah. Gambarannya kita maindahakan tuh lah, atau ngarannya apa, manyenyamakan tuh lah. Ada orang ingat lawan, kalau nya guru tuh kan sidin ingat lawan Rasulullah setiap gitu pang. Selalu ingat, selalu ada bayangan. Bayangan Rasulullah tuh ada tarus karena terlalu cintanya. Ada lagunya. Ke mana aja selalu ingat. Karena terlalu cintanya tuh. Ini lagu aja kan, lagu aja kan. Kan ada amalannya setiap selalu nang kaya itu. Nah, caranya kaya itulah diberi Tuhan kita nih, aku naik lawan Rasulullah aja, lawan Allah aja. Nah, itu. Kekasihku, kekasih terlalu kasih gitu lawan Rasulullah. Nah, ini orang amalan orang nang selalu ingat lawan Allah Ta'ala. Nangapa nang dipandangnya itu ingat. Ingatnya tuh nang kada kawa gitu. Kalumpanan. Ingat lawan Tuhan. Nah, makanya itu Habib Usman Batawi ini mangarang, ujar guru Sekumpul bahari, sabuting wujud tu haja didalami, diamalakan, maamalakannya tu nang sulit. Ya, jadi orang lagi nang orang apa kah? Nah, kita tuh aja menuntut ilmu secara kafah, wah, sempurna artinya keseluruhan. Yang mana nyambat keseluruhan? Sebutingnya aja kan nah, kawa kada? Nang wujudnya aja. Kawa lah kita mengamalkan secara kafah lah kita mengamalkan. Kada kawa. Sebuting aja wujud. Apabila kita melihat sesuatu nang maujud, nang maujud itu nang ada, ingat lawan Tuhan. Kita nih rasakan aja nang kita nih merasa ingatlah tarus lawan Tuhan segala nang maujud. Nang kita kedip mata melihat kedip mata orang tuh nah, Tuhan tuh mengedipakan. Coba pang, lamunnya kita kada kedipan, bebukaan aja. Nah, bebanyuan mata. Coba pang pian mulai ini nah, baru menit kawan. Nah, han sebuting mata kita melihat mata orang atau mata kita seorang. Imbah tu coba pang bakijim aja. Bakijim aja, jangan mencilak. Kaya apa rasanya? Ah, gelap. Lalu ada kedipan, ya Allah. Nah, maingatakannya nang alih kita. Tuh, sidin mamadahi kaya itu. Nang ngarang kitabnya. Selalu ingat sidin nah, bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud jua adanya. Cocok aja kalau orang jadi wali. Namanya sebuting selalu ingat lawan Tuhan. Maamalakannya sidin, maamalakannya selalu ingat. Nang itu nang diamalakan sidin. Nang itu aja. Sabuting aja berapa tahun aja sidin manuntut ilmu nang kaya ini. Wujud nih. Nah, menjalaninya nih, nah, artinya maamalakannya, nah, melatihnya tuh, nah. Kaya itu aja. Nah, melihat nang maujud tuh, ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, apa kita? Apa habar? Nah, hanyar tahu kita, tanganga kita kada bakantupan lagi, artinya ungulnya kita. Mangaku kita bahwa kita ni jauh lagi dari pintar. Kan? Jauh dari pintar lagi. Artinya kada kawa mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, kita melihat ni ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita semakin banyak ilmu, semakin merasa kurang. Merasa kita. Nah, itulah artinya nang orang-orang nang beilmu tuh merasa semakin digali ilmu, semakin merasa kita kada apa-apanya lagi. Lamunnya urang pang mengiau, itu sidin tuh alim banar tuh, urang aja menyangka. Urang aja menyangka biar urang situ nyambat apa kah, nyambat apa kah. Tapi kita kada merasa. Nang merasa ni, nah, itu nang kada bagus. Nah, iya tuh apa tuh? Nah, itu merasa. Nang merasa ni nang kada bagus. Nah, semakin kita berilmu, semakin kita jauh dari merasa pintar. Nah, itu wujud artinya bagi orang nang mukmin dahulu, bagi orang nang mukmin beiman, lalu yakin pulang inya. Kayapa orang mukmin wajib mengerjakan dulu sembahyang, puasa, zakat, lamunnya mampu naik haji. Semuaan itu sempurna dulu, hanyar mukmin nang beriktikad pulang. Kaina kalau sudah kita artinya melaksanakan perintah Tuhan, kaina hanyar Tuhan memberi rasa, memberi rasa nikmat kita beribadah lawan Tuhan itu. Jadi kita sesuaiakan dulu dengan apa yang diperintahkan Tuhan itu kita kerjakan. Semuaan yang dilarang Tuhan kita tinggalkan itu dulu. Kaina hanyar Tuhan memberi rasa itu. Artinya rasa itu nyaman taat kepada Allah, nyaman beribadah kepada Allah, nyaman kita hendak beribadah, nyaman kita dekat dengan Tuhan tuh udah nyaman. Ini namanya lagi gelisah. Namanya, nah, juhur pulang hari ini. Nah, asar pulang tuh. Sanguyuhnya sembahyang. Nah, itu ngarannya kada diberi Tuhan nikmat. Lamunnya nang diberi Tuhan, alhamdulillah, juhur pulang hari. Nah, itu diberi Tuhan nikmat tuh, rasa rami beribadah lawan Tuhan tuh. Nah, kira-kira itu setengah jam lagi kita sadang aja. Oke, nanti kita sambung pulang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, keluarga-keluarga kita, jiran tetangga kita di sini diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa, dan mudah-mudahan kita berataan diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala kekuatan iman, diberi Tuhan kita selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa